thinlung dihlak Pathian bia i hung in ngaih dingin sawm kan duh hna. Zeidah kan caah hin a biapi bik hnga ti hi ah ka ruat lengmang. Pastor ka luh hnu hrim hin cun Bible sianginn ka ṭuan lio ah hin ka khuaruah ning a tampi atu thla hnih thum chung hmanh ah hin dannak khi um dannak tinak nakin a muru a simi thil biapi ah khan ka zumhnak kha a dang ti si loin zumtu pumpak US ah tampi ka ka umnak Khrihfabu si zongah dangdang tete si zongah ka vun hmuh nain zeidah biapi bik hnga ti hi keimah le keimah hi biahalnak ka tuah lengmang. Minung nih hin ṭhat deuh zong hi kan duh i va ṭha u ti cu kan i cawnpiak i i cawnpiak lo zongah kan hngalh dih ko. Ṭhat a ṭha ti cu kan duh dih ko. I dawt deuh kan duh. Zeihmanh mi zong nih i daw usih, i daw tuah usih tiah kan i cawnpiak zongah kan i daw hlei fawn lo. I pumpek deuh zong kan duh i i pumpek cu ṭha ko ti kan hngalh caah a si. Sinain kan i pumpe kho hlei fawn lo. Lungput ṭha te he dingfel tein thathu lo tein um ding zong hi kan hngalh tuk ko. Pathian nawlngaih zong hi kan hngalh tuk ko. Thlacam khawh zong hi kan duh tuk ko cio in. Bible rel khawh ve zong hi kan duh tuk ko. Bible a relmi hna, thla a cammi hna nih hnangamnak an hmuhmi vialte zong khi kan hngar tuk ko hna lai ti ka ruah. Mi pakhat nih pulpit cungin ra i nawlngaih hi biapi tiah kan chimh zongah cucu kan theih pengmi khi si ko. I kan duh cio bakmi khi si ko. Kei zong ka duh tuk ve. Thla a cam pengmi, Pathian he pehtlaihnak a ngei pengmi, a hna ngam pengmi, rawl zong ul kho vemi hei ti ko usih. Bible zong hi Pathian bia bak si. Kan zumhnak le kan nunning he aa pehtlaimi vialte nawlngaihnak sang bik kan pekmi si. Cu Bible cu hei rel lengmang i thazaang a la ve lengmang khomi si hi kan duh tuk ko lai ti ka zumh. Asinain kan tuah kho bak lo. Crusade kan auh hna, camping kan auh hna. He ṭha ṭha nih a kan cawnpiak. Kan ngai kan i lunghmuih tuk, kan diriam tuk. Kan vun si ve lai dingmi a kan cawnpiakmi bantuk khin kan vun si ve lai dingmi khi kan lo pah ko. Kan vun ngaih lio i kan lung a kan tongh tuk lio, kan lung a vun kan lak tuk lio ah khin ah si tak ko ka nunning hi tiah kan sining kan i hmu i ah thaizing thawk cun kan i ti. Tlawmpal ah kan um kan um i kanmah ning kel ah kan vun cang lengmang. Cucu khua ka ruat i Khrihfa nih kan theih thil ṭha kan theih lomi hi zeidah um ti i chim len zong hi zeidah hau ti hnga ti zong ka vun ruah caan khi a um. Cuti si ahcun zei bantuk nih khin dah miṭha a kan siter hnga? Zei bantuk thil nih khin dah dawtnak a ngeimi a kan siter hnga? Zei bantuk thil te nih khin dah aa pumpemi a kan siter hnga? Zei bantuk thil te nih khin dah a thathu lomi, a felfaimi, aa liklekmi, aa hliphlaumi, a lungdaimi a kan siter hnga ti hi ka ruat ngaingai. Tuzing caan zong hin cucu vun ruah ding ah ka vun chim duhnak si. Zei thil te nih khin dah Pathian bia aa biatakmi, thlacam ah aa biatakmi, a biathiang zong a relmi, Khrihfabu cawlcanghnak zong ah aa pumpe vemi hawi bantukin thlacamnak zong ah a cam vemi, midang cung i ṭhatnak tuah zong ah a tuah kho vemi a kan sitertu thil hi zeidah a si hnga tiah ka ruat i a phunphun in Bible nih hin a kan chimh i cu chungah a biapi taktakmi pakhat a simi cu Thiang Thlarau hruainak hi a si. Cu ruangah cun tuzing caan ah hin Thiang Thlarau hruaimi nun tiah spirit led living timi in thazaang la ṭi hna usih ti ka duh. Hihi thawngṭha chim ding hi ka ruat i nangmah nih nubu na zulh hna lai tiah Khrihfabu nih an ka ti ah hin ECBC ah hin kei nih zei bantuk thawngṭha dah ka chim hnga tiah ka ruat i Bible hi ka rel, thla ka cam ve ka khaan ah hin. Ma cu cun khua ka ruahmi cu spirit led living hi ka lung ah a chuak. Thawngṭha hi zei bantuk ka chim zong ah tu hi kan nih zong hi a rauh hlan ah men camp a ngei ding kan si. Men camp ah hin spirit led living phun ṭhiamṭhiam hi cawnpiak kaa tim. Ma cu chung i ka cawnpiak dingmi cu a tampi a zarh zong a thla zong chim a ngahmi thil kha si nain tuzing caan ah hin a maru a simi Khrihfa nih kan herh bikmi ṭhat kan duh, thil ṭha tuah kan duh, dawtnak ngeih kan duh, lungsau kan duh, thinfual kan duh, i pumpek kan duh, Bible rel khawh, thlacam khawh kan duh, mah vialte a kan tuahter khotu hei a si deuh ko rua tiah ka ruahmi le ka zumhmi cu Bible kan rel tikah hin Thiang Thlarau lamhruainak hi si. Thiang Thlarau nih a hruaimi minung, Thiang Thlarau nih a hruaimi nunnak a ngeimi hna lawng nih hin cucu an tuah khawh ti hi ka fian tukmi si ve. Thiang Thlarau nih hruai lo cu zeitluk ca kan rel le a zeitluk kan hngalh le Bible zong hi kan zah dih deng zongah a zei ngai khi kan si lo donghnak cun hngalhnak le theihnak ahcun kan ti khawh tuk ko eh thiamnak ti ahcun kan thiam tuk ko zei paoh sinain tunai ka chimmi minung paohpaoh nih cathiam he thiam lo he a zei bantuk minung minung paoh nih kan duh i kan herh a ṭha si ti kan hngalh i tuah khawh kan duhmi thil vialte a kan tuah khotu thazaang taktak hi thiamnak le hngalhnak te hna hi an rak si lo ti hi ka fian tuk ve cangmi si. Cu ruangah cun tuzing caan zong ah hin zeidang vialte nakin Thiang Thlarau nih a hruaimi kan zumtu pumpak kan sinak ding hi cucu Thiang Thlarau ah kan i apnak ding hi thazaang lak ṭi ding in sawm kan duh hna i Cathiang tawi ten hmun hnih thum ah ka vun rel ta lai. Thiang Thlarau nih hruaimi nunnak kong he pehtlai in Baibal ah hin hmun tampi kan hmuh nain pakhatnak ah vun rel ka duhmi cu Galati dal nga caang 16nak hi si. Galati dal nga caang 16nak ah oh, ka hin a ngan pin lang cang ka vun rel lai. Ka chim duhmi cu hihi a si. Thlarau nih nan nunning kha lamhruai seh law nan minung sinak duhning kha zul hlah u a ti. Thlarau nih nan nunnak kha lamhruai seh, nan nunning kha lamhruai seh ti Paul nih. Cun caang 20 le caang nganak khin Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah Thlarau nih hi nunnak hi a kan pekmi a si caah hi kan nunnak hi amah nih a uk awk a si a ti. Mah kha biapi taktakmi a si. Kan nunnak kha Thiang Thlarau ukter. Mah balte ma ti ka ti tik hin Thiang Thlarau nih kan hruai seh, kan nunning hi Thiang Thlarau nih kan hruai seh ka ti tikah hin kan nunnak kan nunning hi Thiang Thlarau nih uk seh ti Bible nih ti tikah hin kan i pumhnak chung i kan duh paoh in Thlarau aa phuang kan timi khi si lo. Mah tu cu ka biahram ah vun denh ta ka duh tampi ka chim ti lai lo. Nitin kan nunning biakinn in kan chuah hnu kan nunnak hi ka chim duhmi si. Pumhnak chung i kan duh paoh in kan tuahmi kha thlarau aa phuang kan timi kha Bible nih Paul nih a chim duhnak si lo ti zong kha kan vun chim cia ka duh. A hmun hnihnak ah ka vun rel rih lai. Kolos dal khat caang kuanak le caang hranak hi si. Nan kong kan theih ri in nan caah thla kan cam lengmang. Pathian nih nannih cu amah hngalhnak le a thlarau nih an pekmi hna fimnak le hngalhnak a ti. Khi a thlarau nih an pekmi hna fimnak le hngalhnak in in khahter hna seh tiah Pathian cu kan nawl. Pathian sinah thla an camnak kong kha chimmi si. Thla Paul le a hawile nih Kolos khua zumtu hna Khrihfabu caah thla an camnak kong kha a chimmi si. Cuticun Bawipa duhning in nan nung kho lai i amah duhnak kha nan tuah zungzal khawh lai a ti. Cuticun a timi cu a chim ciami ah khan aa pehmi si. Zei in amah nan hngalhnak le a thlarau nih an pekmi hna fimnak le hngalhnak thawngin khan si lai. Bawipa duhning in nan nung kho lai i amah duhnak kha nan tuah zungzal khawh lai. Thil ṭha tuahnak kip ah nan nunning cu zumh awk tlak a si lai i Pathian nan hngalhnak ah khan nan ṭhang lai a ti. Mekhikhi Paul nih a chimmi bia khi zoh hmanh u law zeidah hrampi si ti ahcun tunai ka biahram i ka chimmi vialte a kan thuahter khotu hi tuchan kan holh i cun Pathian dawtnak theih hi si. Pathian dawtnak theih hmasa loin thil ṭha tuah khawh a si nain aa dang. Pehzulh zong a har ngaingai. Minung sinak sawsawh i zuam cu thil ṭha tu cu mu zum lo tu zong nih Pathian hi a um bak lo ti i a zummi zong nih an tuah khawh tuk ko vawlei cungah. Asinain aa dang nangmah pumpak midang kong ruah loin nangmah pumpak kha i check ko men. Nihin ni ah Dawtnak zong na ngeih awk hnga tluk in na ngeih khawh lonak, mi zong na ngaihthiam khawh hnga tluk in na ngaihthiam khawh lonak, naa pumpek duh tluk in naa pumpek khawh lonak, mi cung i zir ngeihnak chuahnak na ngeihnak, zeizong vialte khi ruat law hrampi na tha an thuttertu vialte zong khi taktak cun a dawtnak nih na nunnak a tongh taktak rih lo caah si ko. Cucu i pheh awk um lo, hohmanh. Thlarau nih a kan pekmi fimnak le hngalhnak tel loin Pathian duhnak zong hi kan tuah kho lo, a lung zong kan tong kho lo, thil ṭha a duhmi zong hi kan tuah kho lo ti kha ka hin Paul nih a kan chimhmi si. Mah balte ka zawn ah biaden ta ka vun duh hoimi cu zeidah si ti ahcun Paul nih hika hin Thlarau nih an pekmi hna fimnak le hngalhnak a timi hi Zanṭim hnu ah hoi ah mangcang hngal lo huaha in kehlei kam ah zeidah um hnga Pathian nih a ka chimh duh hnga ti khi ti kau i ai Pathian nih a ka chimh ti khi ka chim duh Paul nih a chim duhmi si lo. Kha bantuk kha Khrihfa kan zumhnak le cawnpiaknak ah a hmaan lo ngaimi, nihchuak zong a si ngaimi, Baibal zong nih khoika hmanh ah a um lomi phun a si ti zong kha ka hin bia vun denh cia ka duh. Khite khi vun zoh oh sorry. Lam a um maw timi kan si khawhnak dingah tunai ah ka chim cang. Thiang Thlarau nih a kan hruai hnu lawngah mah chungah ka khin kan tuah peng deuh mi ahcun a pi kawng mi ahcun camping le crusade hna he si hnga maw khiti a kan tuahter khotu dingah tunai ka chimmi nun ningin rawl ulh thlacam hna si hnga maw a si men lai. Camping le crusade zongah zumtu tampi hrin khawh kan si ko. Rawl kan ulh thlacamnak thawng zong a hmual kha tampi kanmah a camtu pumpak ca zongah a si kho mi um ko. Thawngṭha bia ngaih lengmang hna si hnga maw? Ṭha tuah usih, i daw tuah usih, kan lungsau deuh tuah usih, i biatak deuh tuah usih, i pumpe deuh tuah usih, Bible rel deuh tuah usih, thlacam duah deuh tuah usih tiah kan i ti lengmang mi nih khin a kan camter taktak lai maw tiah nan zum ma? I pumpe deuh tuah usih tiah kan chim lengmang mi nih khin mi pumpe ah kan ser tak lai tiah nan zum maw? Ṭha tuah hna usih ra tuah u tinak nih khin a kan ṭhatter taktak lai tiah nan zum maw zum lo dik? Kum mah vialte Khrihfa kan sinak kan kal cang i zei khi dah si hnga? A phium maw? Kan thlarau nunnak kan ṭhen ning ka ti. Mirang in cun vaya compartment ti a khan kha kan ṭhen dih, compartmentalization kan timi kha. Kan thlarau nunnak he kan i theih lo kar ah kan rak ṭhen dih. Zeitindah kan ṭhen ti si ahcun kan chungkhar, kan rianṭuannak hmun, kan hawikom, kan ramkhel, online cung i kan langh ning, kan nun ning he kan ṭhen dih. Zeidah ka langhter duh ti ahcun biaknak, chungkhar, biaknak ka ti tikah biakinn kha kan mitthlam zong hei cuanter ko a si. Khrihfabu kha kan rian hmun, hawikom he kan i pehtlaihnak, kan ramkhel i kan nunnak, nunnak kha khan kha kan ṭhen dih. Cuticun kan nunnak hi kan ṭhen room khan teten kan ṭhen dih i zeimaw khan chungin cun Pathian kha kan chuah, leng ah kan chuah, kan i theih lo karah. Ma cucu leng ah kan chuah i biaknak lei paohpaoh ah hin Pathian hi kan bawi ah kan ser. Biakinn chung paohpaoh ah hin Pathian hi kan bawi ah kan ser. Bible study kan tuah tik paoh Pathian hi kan bawi ah kan ser. Camping le crusade kan tuah zarh khat le zarh hnih chung Pathian khi kan bawi ah kan ser. Kan chungkhar ah kan um vial ah khan a bawi bik khi kei kanmah kan si hoi. Hawikom he kan i pehtlaihnak zong ah khin kanmah khi a bawi bik si khi kan duh ṭhiam, bawi ah kan i ser. Ramkhel zong ah Pathian aa tel lomi ramkhel ah kan tla ve hoi. Rian kan ṭuannak hmun zong ah a bawi bik cu kanmah tuk hmanh u law kan nunnak ah Pathian hmunhma kan lakternak he biakinn lawng a si. Biakinn lei he aa pehtlaimi, Khrihfabu he aa pehtlai ti, thlarau lei he aa pehtlai kan timi pawl phun caan lawng ah khin kan nunnak ah Pathian khi kan vun bawiter. Mah cucu a poi ngaingai mi thil a si. Cuti kan nunnak kha khan kan dal ah kan chia dih i cheu khan dal tam tuk chungin Pathian kha leng kan i theih lo kar leng kan chuah leng ah kan chuah tikah zeidah cang? Zarhpini chun pumh lio ah thlarau lei hruaitu ṭha kan si nain inn ah ṭihnung kan si. Kan vale hna nih a kan ṭih, kan nupi le hna nih a kan ṭih, kan pa kan nu le kan pa zong nih a kan ṭih, kan nu le kan pa zong kan ṭih ve hna. Zarhpini ah pulpit cungin thawngṭha ṭha taktak in kan chim nain cawn nikhat ni Monday ahcun lih kan chim mi kan hleng mi kong kan ceih. A ruang cu Monday cun Pathian ca a sai ti lo cu. Kanmah dawh kan bawi cang cu. Kan chungkhar le kan hawikom cu oh sorry, kan chungkhar le kan hawikom cu kan dawt hna nain kan innpa kan rem hna lo, kanmah chung taktak si lomi kha ruang cu Pathian kha leng ah kan chuah cang, anmah he kan i pehtlaihnak chungah khan cun biakinn rian ah kan fel a ruang cu biakinn chung cu Pathian umnak si cu. Leng cun Pathian um lo cu. Tlangrian bantuk phun i thawh i auh caan ah cun vei ah kan fel lo tuk. A dangdang biakinn a si lomi rian ah cun zeicah biakinn thiang kan timi hi Pathian umnak si a leng hi cu Pathian um deuh lo. Nain Johan thawngṭha dal li ah khan Bawi Jesuh Khrih nih Samaria minu a ton lio ah khan minu ka bia hi ṭha ten ngai. Mi nih hin Pathian hi hi tlang ah siseh Gerizim tlang hin siseh Zion tlang ah siseh an biak lo caan a phan te lai a rak ti Bawi Jesuh nih cun. Zeicah kan ti siah cun Samaritan mi hna nih cun Samaria mi hna nih cun anmah Gerizim tlang te kha a khan Pathian khan rak khumh cu biakinn chung i kan khumh bantuk khan Judah mi hna nih ni thawh ve i vaya Jerusalem biakinn chung ah khan Pathian khan khumh ve mah ka theng lawng ah khan a um ti phun khan mah khan aa lo pah mi kha si. Kan caan hi vei ca tam tuk kha ka vun chim ti lai lo. Hruaitu kan si caan ah kan i hliphlau ngai, kan active ngai. Sinatin zultu kan si te kan huam ti lo. Hruaitu si lawng te kan duh hoi cheukhat cu. Midang fale cungah khin kan nem ngai, kanmah fale cungah kan hrang tuk hoi, kan pa le pawl he tam deuh cu kan si rua ka ti. Midang fale vial khi kan hei ti. Kan hei lor hna, kan fale vial cu khok le rak lawng te chungkhar ah an kan celh lo fale nih. Mi nupi zong khi chawnh ah khin hei nem ngai i panh ngai. Mah nupi le vial cu vaya a phung men in vaya khengṭawltu le in phiaktu deuh ah hei ruah. Makha vialte kha zeidah ka hei langhter duh ti ahcun a hrampi cu a khaan kha kanmah nawl ten kan nunnak kha kan ṭhen dih i zeimaw khaan te lawng ah khan Pathian kha kan chiah i a dang khaan paoh ah khan cun kanmah kha kan bawi ruang a si. Cucu kan i hngalh lo sual ah tiah tuzing caan ah hin i hngalhnak dingah ka vun chimnak kha si. Zarhpi chun pumh lio ah mitchit le kutthlir buin ka hna hin praise and worship hna kan vun hruai. Kan rianṭuannak le kan siangkainak ahcun lomah khi kan biachim le kan holh le volhpamh hmangmi zong mino zong kan tam tuk. Nannih cu nan nan um men lai lo, tlawm zong nan tlawm i volhpamh hmangmi te hna biachia ṭhal bia ṭhalo chimmi. Biakinn chung kan um lio ahcun kan sinah Pathian a um nain meeting room biakinn pumh dih in meeting room kan vun luh bak ahcun Pathian cu um ti lo. Meeting room chung in cun kan kick out, Pathian cu kan duh ti lo. Rawl ulh thlacam lio ahcun kan sinah Pathian a um nain department pakhat khat chung kan i ṭhithruainak chung ahcun Pathian cu kan chia duh bak lo. Minung sinak pin kan i hruai ko i kan i si dih, kan i rem lo dih, rian zong kan ṭuan ṭi kho lo. Bible study kan tuah lio ahcun mino hna kan sin te Pathian um tuk nain bawlung kun kan phanh le volleyball kan bengh ahcun Pathian cu um bak ve ti lo. Mah cucu Khrihfa kan sining a si rua ti ka ruah i a hrampi ka chim duhnak kha cu kan room he kan nunnak ah hin khandal tam tuk kan chiah i khandal chungin Pathian kan chuah lengmang. Kan nunnak hi kanmah ten kan mongh tik ah hin tam deuh biakinn chung lawng ah Pathian kan monghter i biakinn chung ti hmanh ah khin kan i pumh caan suimilam pahnih hrawng pathum hrawng chung lawng khi kan ukter tikah khan tam deuh cu kan nunnak khi ka khi a khi ka lei te khin lai ca tin um ko i kanmah nih kan nunnak hi kan hruai tikah Pathian kan hruaiter lo tikah tunai kan rel mi cun Thiang Thlarau kan hruaiter lo tikah Thiang Thlarau hrim kha khuin kan piuh lo kan hruaiter lo tikah kanmah nih kan nunnak kan hruai tikah cun ka khin bawi ṭhutden kan ṭhutden te bal khi a bawi lo tuk i vai ah Ka khin kanmah bak khi kan i toter kanmah bak khi bawi kan ṭuan. Khrih khi cu zoh law vailamtah te khi khi kan nunnak vai ah a pummi chung a leng ah khin Khrih khi kan chiah cu kanmah khi kan bawi mah tikah cun kan duhnak kha kanmah nih kan uk i lungbuainak le khingrihnak thil phunphun donghnak cun kan chuahpi ko cu. Kanmah bawi khi a nuam ngaimi lo nain na nunnak kha hei i check manh law. Natin Thiang Thlarau kan vun hruaiter tik ahcun Khrih kha ṭhutden cungah kan chiah cang i kan duhnak cu Khrih nih a uk ca Pathian nih a kan tinhpiakmi he aa ruang in kan ṭhang a ti duhnak si. Cun kanmah pumpak kha cu keimah timi self kha cu Khrih nih a duhnak tang tu ah khan aa va ap cang tinak khi si. Naite ah kan Khrihfabu mino Bible study ah kan hnuzarh ah small group discussion ah khin Bible kan relmi kha ceihmainak caan ah khan biahalnak guiding questions pawl ka tuahmi ah khan US mino hi zei bantuk idol dah, zei bantuk siasal dah kan biak bik tiah ka hal. Makhakha an i ruah hna i kan mino pakhat nih a chimmi cu an chim cio phunphun kha self bak si ti, keimah keimah te lawngte, mi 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 keimah lawngte. Makhakha vai ah kan nunnak kanmah keimah keimah ti lawngte, kan nunnak kanmah ten kan uk tikah hin a donghnak ka zeidah a phi kan chuah tawn chim cawk si lo. Khi khi pawl khi kan chuahtermi si. Mino hna, mirang rel khomi hna, nanmah ten hei zoh ko law, lungput ṭhalo phunphun, a thurhnawmmi lungput te hna, nahchuahnak te hna, sualnak le cun zei si lungretheihnak zong a herh lo ah thachiatnak zong, cun mi a ṭha lo lei lawng tein lungput te hna ngeih mi, thil tuahmi cung zongah cun lungbuainak, tinhmi huaha zong ngei loin nunnak, ṭihnak le khi a phunphun, ṭha te zong in kan zumhmi zong i fian lo, zumh lomi zong i fian lo, nawl zong ngaih khawh lo, Cuticun thlacam nun zong ngeih ti lo, donghnak cun Bible study tuah zong huam ti lo, Bible rel zong huam lo, a donghnak ah cun Pathian cung zongah kan lungdong beh. A ruang cu a hramthok tein kan nunnak he kanmah nih hruai dih le mongh dih kan rak timh zungzal caah a si. Sinaten Paul nih a kan timi cu Galati dal nga 22 ah khan Thiang Thlarau nih kan nunnak a hruai tikah cun Thiang Thlarau chungah kan um tikah le silole kan chungah Thlarau um tikah cun dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zawnruahnak, ṭhatnak, zumhawktlak sinak, toidornak, nunnemnak, mah le mah i uk khawhnak makhi te hna tu khi a chuak i khika lei zong khin zoh law kan nunnak ah khan a biapi bik ah kan chiahmi kha vai ah Khrih kha a si cang. Zeidang kha si ti lo, keimah kha biapi bik ka si ti lo. Khrih kha a si cang. Cu ruangah Paul hna nih cun kei cu Khrih sal aa ti peng. Mah hihi ka chim pah lengmang. Khrih sal tiah Paul nih aa ti tik khin Bible kan rel tikah hin a chim sawsawhmi si lo, tuchan i kan chim bantukin a chim sawsawhmi si lo. A thuk ngaimi vai ah a khing a ngei a rit ngaimi a si. Zeicah kan ti si ahcun Bawi Jesuh te hna chan ah hin sal pawl hi an bawi le sin an um lawnglawng ah an bawi le he an i pehtlaih lawnglawng ah minung sinak an ngei. Na bawipa he khika mah chan an um ahcun na bawipa sinin na zaam bak a si ahcun nangmah cu minung sinak identity na ngei lo ti si. Natin na bawipa sin i na um tik ahcun minung sinak identity te na ngei. Cun Paul nih hin Khrih sal aa ti tikah hin a phunphun biakam hlun a khin um nain cu vialte lakah tu ka chimmi kha aa tel chih lai tiah Bible thiamsang hna nih an ruahmi cu si. Kei cu Khrih he kaa pehtlaih lo ahcun sal bak ka si ti khi minung sinak identity hmanh ka ngei lo ti tluk in Paul nih hin aa hmuh ning a si. Khrih he kaa pehtlaih lawng ah minung sinak identity hmanh ka ngei ti kha aa hmuh ning si. Kan nunnak hi Khrih nih Thiang Thlarau nih ṭhawnnak a pek. Cu tikah phun thlacamnak zongah, Bible relnak zongah, zumhnak zongah, Pathian i bochannak le a nawl zulhnak zongah. Cucaah cun kan i zuam dingmi hi zeidah si ti ahcun zei khi si lo, thil pakhat te khi si ko. Kan nunnak kha Thiang Thlarau hruainak ah kan ap ding kha a si ko. Pathian le kannih cu thumkomh Pathian a zummi kan si caah Pathian Khrih Thlarau hei ti ko sih zeitin na ruah zongah khan makha na biaknak chung a si zongah na chungkhar chung a si zongah na rian a si zongah na hawikom he naa pehtlaihnak si zongah ramkhel na tuahnak a si zongah zeizong vialte na nunnak rian na tuannak kip i khaan kip ah khan Pathian kha na chiah hmasa lo a si ahcun pulpit cungin kan pastor te nih zeitluk i nawlngai tuah hna usih kan ti zongah Bible rel tuah hna usih kan ti zongah kan si hlei bal lai lo ti hi vun chim ka duh. Phundang in kan chim si ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak hi a hrampi a si. Kan chungkhar, kan hawikom, kan rian, kan biakinn le kan innpa he kan i pehtlaih ning vialte hi Pathian he kan i pehtlaih ning chungin a chuakmi lawng te a si. Pathian he kan i pehtlaih ning a ṭhat hmasa lawnglawng ah hin kan nupi le le kan vale he kan i pehtlaih ning zong hi a ṭhami a si. Pathian he kan i pehtlaih ning a ṭhat hmasa, a dam hmasa lawnglawng ah hin rianṭuantu pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak zong hi a dammi a si. Pathian he kan i pehtlaih ning a ṭhat a dam hmasa hnu lawnglawng ah hin kan fale he kan i pehtlaihnak zong a dam lai, a ṭha lai. Pathian he kan i pehtlaihnak a ṭhat hnu lawng ah hin kan cell phone zong hi kanmah ṭhanchonak ca kan hman khawh lai. Kan iPad te hna, kan tablet te hna, kan laptop te hna zong hi hi te hna he kan i pehtlaihnak zong hi Pathian he kan i pehtlaihnak chungin tampi aa hngatmi si. Zeicah kan ti si ahcun kannih Laimi hi nihin ni kan sining tiang ahcun miphun dang nih zeitin an ruah cu kan thei lo. Vawlei lei thil tampi ka ruat kho lo. Hi kong ah Pathian he kan i pehtlaihnak tu nih hin zei paoh hi aa remh dingmi kan si. Cu lo cun a zeidang lam in kan kawl ahcun a uak ti lo kan ti lengmang mi kha si. Pathian he kan i pehtlaihnak tu hi ṭhawnter hmasa ding kha ka chim duhnak si. Pathian he kan i pehtlaihnak ṭhat lo tikah cun Khrih kan dawtnak hrimhrim zong a zor, a rocar, a hninghno ti lo. Khrihfabu rianṭuannak le thil ṭha tuahnak rian pawl zong a lungthawhnak a zor thluahmah ko cu. A donghnak ahcun kan zumhnak tiang zong a tlau hnik. Thlarau lei ṭhannak a kan pe khotu minung zong he kan i pehtlai kho ti lo. Bia zong tampi kan thei kho lo chin lengmang, kan i hlat chin lengmang a donghnak ahcun Khrihfabu he kan i ṭhen. Harnak kan ton tikah phisin khawhnak thazaang kan ngei ti lo. Tonzia thiamnak thazaang kan ngei ti lo. Ṭhawnnak hrim kan ngei ti lo. Fimnak zong kan ngei ti lo. ECBC vui hnih te lawng kei ka phan bal te tu ni hlan ah hin ruak humh va ve ah si si an khar kal ka rak tun lio ah vi khat zan ah ka rak i pum. Cun kan hnulei Silas kan fapa tonmi ah mah ah chungkhar biachim ka ngaih ah hin mi ka ti ka khuaruah khi har ngai. Chungkhar nih bia an chimmi bak ah khin ma cu nan hmaika si lo sining ti si nan ka zum lo cun nanmah nih va ngai ṭhan te hmanh u life ah a um ko lai i chungkhar nih bia an chimmi bak ah khin thazaang um thawngṭha ngaih len khi a hau ti lo thawngṭha bak khi si cang anmah lila nih khin ma cu vialte a sinak zong khi taktak ahcun vei ah Thiang Thlarau nih hruaimi nun ding hi an rak ngeih ca si ko lai ti ka thinlung ah a um. Zeiticun Thiang Thlarau nih kan nunnak a hruai lo tikah cun Pathian nih kan nunnak a uk lo taktak ahcun kha bantuk kha vei ah chim khawh zong khi si theng lo. Kan chim tak hmanh khin vei a nung lo i titer sawh khi si. Khrih ca rian kan ṭuan kan ti tik zongah kanmah ṭhawnnak sawhsawh in ṭuan kan hmang. Khrihfa vei ah Thiang Thlarau nih a kan uk taktak lo cun biakinn zong hi mu minung thisa sinak bak in i pumpek khawh tuk si cu. Mah khakha minung thisa kan minung hring sinak bang kan i pumpek tuk tik khin Thiang Thlarau nih a kan hruai lo tikah khatlei ah ṭha ve nan zeidah cang ti cun buainak tam tuk kan chuahpi. Kan minung sining nih tam tuk kha a kan tei tik si ahcun pakhat le pakhat rianṭuannak zong ah hruai kan har tuk mah kha. Cucaah cun vei ah minung sinak sawsawh kha kan hram a si awk si bak lo ti kha ka hen kan vun langhter duhmi cu si. Cutikah kan rianṭuannak zong ministry te ko service te zong te ko kan rianṭuannak zong hi a ṭhancho ti a ṭhangcho kan ti hmanh ah khin Pathian duhning he aa kalh in ṭhancho khawh si cu. Mah ca khan ṭihnung ngai. Thlarau nih hruai lo bupin minung hring sinak sawsawh in kan i pumpekmi le kan ṭuan lengmangmi nih khin ṭhanchonak a chuahpi hmanh khin caan caan ah cun ṭihnung ngaimi cu Pathian duhnak taktak he aa ralkahmi lei in ṭhancho khawh ngai a si. Cuti si ahcun Pathian he i pehtlaihnak hi biapi bik kan ti si ahcun zeitindah kan tuah lai? Pathian he kan i pehtlaihnak hi tah zeitindah kan cawm lai? Cucu ruat hna hmanh usih a biapi ngai cu. Pehtlaih a biapi ti hoi cun biapi ti khan dong hoi lai. Zeidah kan tuah khawh nang le kei nih hin? Duhsah duhsah kan vun zoh hna lai. A foi maw foi hlah. Zeimaw caan ahcun thlarau ṭhannak kong kan chim tikah hin thlarau lei kong kan chim tik paoh ah hin khing a rit chin. Cun tuah ding khi a tam tuk cu ee. Hi ti zong hin tuah Bible zong rel hau, thla zong cam hau, khiti zong khin i toidor zong hau, hi hau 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 hi ti phun to do list a tam tuk. Tam tuk mi pin khan pastor te nih a kan chap chap mi kha lo. Cawnpiaktu nih vai ah tuah ding mi list kha tam tuk cang i kan celh lo kan lungdongh ngai lio ah hi ti zong hin na si hau ka dua ti kha rak si hoi tikah khan a har tuk cu khing a rit ngai mi hi thlarau lei ṭhatnak kong cu nan Khing a ri tikah khi negative emotion tampi chuak mah le mah i kan i lungsi ti lo, kan lung a buai, kan lung a rawk. Thlarau lei ah kan der kan i hngalh tikah cheukhat cu thlacam thiam hmanh ah kan ngamh ti lo, kan pil chin lengmang. Thlarau lei ah kan der kan i phuhrung, mi hmai ah kan chuak ngam lo chin lengmang. Mi hmai kan khap ti lo. Siloah cheukhat cu Thlarau lei kan der kan i theih ah khin kan ning hngal chap i thinhun phun le lungdongh phun in kan i la. A phunphun kha si negative emotions tampi a kan pek thlarau ṭhanchonak kong kan chim tikah. Cuti kan um tikah kan i thawn kho ti lo, kan lung nih hngalh tuk ko. Ṭhat ve kan duh, ṭhancho ve kan duh. Aa tangdormi te si khawh ve kan duh, zei paoh vai a ṭha ti kan theih paoh kha tampi. Cu vialte kan duh nain kan i zuam sek zong ah bantuk khi kan lo. Nawncek lak ah tap zei tluk mawngh len zong a kal kho ti lomi motor bantuk pi khi kan kheng a rit kan cak dih. Nan nun ding kha check ko law. Kan thawngṭha pawl pastor te zong hi caan caan ah vai ah thawngṭha khi kan chim cu pulpit cung hin caan caan ah thawngṭha si theng lomi cawnpiak phun khi kan chim caan caan tin nan um awk chim ve hau cu e a dihlak in chim kha hau tik khan khing a rit a rit rit donghnak cun mi khi nawn cek lak i a tangmi motor bantuk khi kan lo kan kal kho ti lo. A ruang cu zei ruang dah si ti ahcun thlarau lei ṭhannak hi kanmah in i zuam chih hmasa hau ti phun kanmah in aa thawkmi ah kan ruah sual kan i theih lo kar ah kan ruah sual lengmang ca a si. Kaa zuam chih lai i vei ah ti pungsan khati kan ti khan cun kan mihring sinak sawsawh ṭhiamṭhiam ah khan a donghnak ah cun kan tla lai. Thlarau lei ṭhannak hi kanmah cungah aa hngatmi a si lo. Cu nakin kan i palh deuh rihmi cu thlarau lei in kan der kan i hngalh tikah hin zeidah kan ruah ti ahcun Pathian he kan i hlat rua, Pathian he kan sinin aa hlat rua, aa ṭhen rua, a kan kaltak cang rua, Pathian hin a kan give up cang rua tiah va kan i theih lo kar ah kan ruat. Mah kha a palh deuhmi si. Pathian nih hin zeitik hmanh ah a kan kaltak bal lo. Thlarau lei in ka der bak tiak ti kan i theih i kan lung a dongh tuk i kan khing a rih lio hi taktak cun Pathian he kan naih bik a um lio caan a si. Kha bantuk na si an hngalhtertu kha amah a si cu. Makha ca khan Pathian kha nangmah sinin aa hlat bak lo ti kha na philh lo ding ah biapi ngai. Nangmah lei in aa thawk lo. Pathian lei in aa thawk. Pathian nih a ka kaltak tiah na ruah ding a si lo ti zong kha kan thazaang pek kan duh. Martin Smith timi pa nih a chimmi ka uar ngaimi cu kan si tunai ka vun chim cangmi kha si ko. Pathian nih a kan duhpiak ning in Pathian nih a ka duhpiak ning in kei nih kei hi ziah ka nun ṭung lo tu zong hin kan nunnak hi check cio men Pathian nih a ka duhpiak ning ka nun ṭung lo ti kan i hngalh tikah thachiat lei in kan i lak awk hrimhrim a si lo ti cauk a ṭialmi ah kan thachiat awk hrimhrim a si lo. Tahchunhnak ah Bible ka rel ṭung lo, thla ka cam ṭung lo, innpa zong ka daw tak hna lo, phunphun nan ngei cio lai, nan i phuhrunnak um cio lai. Kha bantuk na sining naa hngalh tikah khan na thachia hrimhrim hlah ti zeicahtiah Pathian nih a rak kan pehtlaihnak positive sign tu si ma kha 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 kan hngalh kha Pathian nih a rak kan pehtlaih ti tu khi kan i hngalh ding si. Atu caan zong hin na sining naa hmuh bak a si ahcun Pathian nih a rak ka pehtlaihnak si ti kha ka hen a vei ah na ruah ding ah na hngalh ding ah thazaang pek kan duh. Pathian nih kan derthawmnak a kan hngalhter tikah hin sual phawt ruah le thachiatter ruah a si lo. Kan sining hngalhter ṭhan remind pek kan sining ruahter ṭhan a kan duh ruangah le bawmh a kan duh ruangah si. Kan zawtnak i hmuh kanmah te zong in i hngalh hmasa lo le cohlan hmasa lo cun dam khawh a si lo cu ta damh khawh kan si lo. Cucaah cun hi pawl vialte negative sign si lo a ṭha lei in Pathian nih a kan hmuhsakmi an si ti kha kan a chim duhnak cu si. Korin cakuat pakhat pakhatnak 15 pahra bi lei ah khan Paul nih zei a ti si ahcun asinain a ngaingai ti ahcun keimah nih ka ṭuan ti awk a si lo a ti. Pathian vel ka chung i rian a ṭuanmi ṭuannak tu kha a si deuh a ti. A cunglei ka ṭial lomi ah khin zeidah um ti cun keimah hi Pathian vel hi a lak ka siter lai lo ti Paul nih. Cucaah cun zultu dang vialte hna nak zong kaa zuam deuh ti. Aa zuam bak ve cu. Natin khin a pehmi cu asinain tiah a peh. Asinain keimah nih ka ṭuan ti awk zong khi si lo eh a ti ṭhan. Ka chung i mi Pathian vel ka chung i rian a ṭuanmi a ṭuannak tu khi a si deuh a ti. Thlarau lei ṭhannak kong kan chim tikah Thiang Thlarau nih a hruaimi nunning kong kan chim tikah hin vei ah kanmah in aa thawkmi si lo Pathian in aa thawkmi a si ti kha ka vun langhter duhnak a si. Cucaah cun kan sining fiang kan i hmuh tikah hin ngaihchiat awk le thachiat awk le lungdongh awk si loin nihin ni zongah hin kan i lawmh awk a si. Pathian cungah hin khi bantuk khin thla kan cam awk a si. Pathian theih ka herhmi na ka theihter caah kaa lawm tiah thla kan cam awk a si. Nihin zongah hin ka sining kongah theih ka herhmi na ka theihter caah kaa lawm. Hngalh ka herhmi na ka hngalhter caah kaa lawm. Hmuh ka herhmi na ka hmuhter caah kaa lawm. Na ka kawh auhnak lei ah ka ṭhan khawh nakhnga nangmah hngalh te nang nangmah hngal ṭhan kho dingin na ka bawmh caah kaa lawm tuk. Kan dawt khawh nakhnga le kan rianh khawh nakhnga ka bawm ko tiah Pathian sinah thla kan cam ding si. Kan sining kan i hngal in thachiat phun le lungdongh phun in kan um nakhnga lo ding kha ka chim duhnak si. Minung kan nunnak ah biapi bikmi zumtu vialte Khrihfa vialte Pathian nih a kan tinhpiakmi si hna seh ti a kan duhpiakmi general call Pathian nih a kan kawh auhnak cu zeidah si ti si ahcun aw ka tete khin anak teten ka tuah ko khi mah khin khin a langhter. Pathian nih a kan duhpiakmi cu hngalh si, amah hngalh si. Amah hngalh, amah dawt le amah caah rian ṭuan. To know God, to, zei si, to know God, cun to love God and to serve God. Ti Pathian caah Pathian hngalh, amah dawt, amah rianh mah kha zumtu vialte aho pastor kan si ah si lo ah Khrihfa a simi zumtu vialte a kan kawh-auhnak a kan ṭhan khawh nakhnga ding caah Pathian nih kan sining te click tiah a vun kan theihternak tu khi a si caah kan der kan i hngalh hi kan tha chia hlah seh ti zong thazaang pek kan duh hna. Kha a tang te ah khin tunai ka vun relmi a pe a dihlak kha si. Sihmanhsehlaw Pathian vel thawngin atu ka sining hi ka si a ti Paul nih. Cun ka cung i vel a ka ngeihmi cu a lak ka siter ve lo a ti Paul nih hin. Paul he vei ah Pathian vel kong a chim zongah hin vei ah khi sualnak tuah ding license bantuk in chim lo. Silo mei zeitik hmanh ah Pathian vel, Pathian nih a kan dawtnak atu ka sining hi si. Khakha Pathian vel kha ka cung i a vel a ngeihmi kha a lak ka siter lo a ti. Cucaah cun lamkaltu a dang hna nak khan fak deuh in rian ka ṭuan a ti. Aa zuam tuk ve cu. Asinain a ngaingai ti ahcun ka chung i ummi Pathian vel nih a ṭuanmi lawngte a si ti kha Paul i a lungput si cucu kannih zong kan i zohchunh awk a si. Ka hin i ruah palh lo ding kan caan zong hi vun sau pah i ka vun lenh pah thluahmah lai. I ruah palh lo ding ka hin Thlarau, Thiang Thlarau nih kan nun a hruai tikah hin pakhatnak kan i ruah palh lo ding cu khuaruahhar in vanmi bantuk deng ah kan i cang lai tinak si lo. Atu ka chimmi hi kan i ruah palh lo ding a biapi ngai. Thiang Thlarau nih a hruaimi nunning kong kan chim tikah hin vanmi bantuk kan i cang lai tinak si lo. Thlarau ṭhawnnak te, Thlarau ṭhawnnak te divine power ngeih khawhnak kan ngei. Thiang Thlarau kan chung um cang hnu cu tinak tu kha si. Thiang Thlarau ah kan i ap tikah hin ṭhawnnak ṭhawnnak ngeih khawhnak kan ngei tinak tu khi a si deuh. Cun Pathian bantukin kan lung zong hi a thiang dih lai, kan sining zong a thiang dih lai, mah zawn lawng aa ruatmi kan sinak hna zeipaoh kan ruahnak zong a tlamtling dih lai ti bantuk ah khin ruah si loin amah lawhchin lengmang nak lei ah kan ṭhan khawh nakhnga bawmtu thlarau kan ngei tinak tu khi a si deuh. Kan sual sining vialte a tlau dih tinak si lo, Thiang Thlarau nih a kan hruai kan ti tikah hin kan thiang dih vei ah kan ṭha dih kan tling dih tinak si lo. Cu sual ṭhawnnak kan tei khawh nakhnga Thiang Thlarau sinah bawmh kan hal kho tinak tu khi a si deuh. Thiang Thlarau nih hruai ti tik khan khin nan mitthlam ah khan mi zong he aa kom kho lomi thlarau bantukin a vakmi kha cuanter ding si lo. Makha thlarau mi sinak si lo. Makha kha mi lak te khan um ko lai. Bawi Jesuh bantuk khan mi lak te khan ngatlai sin hna khan thil chia te he a um ve ko lai. Thlarau mi sinak kan timi kha khi phundang tuk le a thiang tuk le midang zong he um kho lo ding phun le khi ruam le ram he um pengmi bantuk khan thlarau mi sinak kha kan ruah lo ding a biapi ngai. Kan ṭhawng peng i zeitik hmanh ah kan tlu bal lai lo tinak si lo. Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah hin zeitu dah si deuh kan tlu lai nain kan tho ṭhan lai. Zeicah amah Thiang Thlarau thawngin ka tu ka si. Cucaah thlarau mi sinak kan timi hi Khrihfa mi hna nih thlarau in khat u tiah Paul nih ti. Thiang Thlarau nih nan nunnak cu an pek hna caah amah nih hruai seh si. Thiang Thlarau nih an hruai hna ning in nung u ti kha a phunphun vei ah thlarau in khat u ti te hna ti. Cun thlarau mi sinak Khrihfa nih kan ruah tikah hin Khrihfa tampi nih America zong ah thlarau mi sinak kan ruah ning cu mino pawl zong i ralring u. US ah hin thlarau mi sinak timi hi a movement khi a si lo, a motion khi si lo. Khiti cu a kha kan timi le conference kum khat vi khat caan i kan va au khuan mi le kan timi pawl le camping le crusade caan i kan va au mi le si cun no cun kan i leh mi kha tiah capo pa in ka ti tawn i makhat Bible nih thlarau mi sinak a timi si lo. Thlarau mi sinak cu tlamtling cangmi thlennak zong si lo. Okay, a tlamtling cangmi perfect transformation si lo. Thlarau mi sinak timi cu ongoing transformation si. Kan nun chung vialte a ṭhang hniahmah mi thlennak tu si. A ṭhang hniahmah mi thlennak ti kha hi ti ko e. Thlarau mi Khrihfa thlarau mi sinak zeitik hmanh a tling cang. Jesuh Khrih zultu ṭha kong discipleship kong kan chim tik zong hin a tling cang ka zultu ṭha tinak khi kan chim duhnak si lo. Okay, lifelong process si. Aa thleng hniahmah mi thlennak tu hi Khrihfa thlarau mi sinak a si ti kha khan ka vun langhter duh. Mi he kan caan cu sau Bawipa zan riah hman ding kan si nain hmailei ah nan hmaika ka dir theng ti lai lo tiah kaa ruah e ka vun ka, ka skip deng nan hihi ka vun chim ta le lo lai e. A biapi ngaingai thlarau thazaang lak ning minung nih thlarau thazaang kan lak ning hi a dang cio. Pathian nih a kan ser ning ah hin hlathlaitu hna nih an tuah tikah hin mihi Khrihfabu ah kan theih lo a si ahcun ṭihnung ṭih zong nung ngaimi si, thil phunphun a chuak kho. Pathian nih hi a kan ser ning minung phunli kan um i thlarau thazaang kan lak ning hi a phunphun umnak a tlangpin phunli an ṭhen i ma cu zei dah si ti ahcun ah si lai holh tem feeling oriented people kan um te. Feeling nih a monghmi khi kan sining hrim ah khan feeling oriented kan si. Mi cheukhat cu Khrihfabu zong hin feeling oriented tampi nan um men lai, thlarau thazaang lak ning ah feeling lei. Cun cheukhat cu khika lei khin um um ti ka le e ma khi hmai lei ah cun a ṭha deuh mi ka hmuh cun ka remh te lai. Being oriented pawl kan um khi mah te i dai te um i thlarau thazaang lak a duh phun an um. Makhakha ziang na lam lo na ti len zongah ka hin zeitluk na leh na piah zongah a duh lai lo. Phung zong si lo i mu i leh cu. mah ten dai ten Pathian sin ah thazaang la ve mi kha khan thlarau thazaang a lami le thlarau lei ṭhannak a tuahmi an um. Cun tuah tuah lei in doing oriented people kan um. Rianṭuannak lei mak kha kan um. Cun ruah te ko seh ruah khur khuaruahnak lei thinking oriented people pawl ka chim duhnak si. Lai holh in ka lehmi khi zei dik an lo e. Ka thinphang e kam te ka vun thinking oriented pawl kha kan um ve hoi. Mah ca khan zeidah ka langhter duh tiah cun khi feeling pawl khi zoh ulaw khi a sen bantuk muici khi hlasak te hna lam hei ti te hna nih kheh le thlacam pah i ṭah hei ti bantuk tehte khan hei ti bantuk pungsan khi an thlarau thazaang laknak ṭhannak ka khi bantuk feeling oriented pawl nih ti khin thazaang an la kho bik ti si. Ka hin nan um men le nan kut cu kan hlerter hna lai lo. Cun aw ka hin vun ti si kei malay hin tuah phun timi zeidak chim duh tiah cun midang ca rianṭuan serving pawl hawikomhnak fellowship hei ti bantuk midang va bawmh te midang ca thil ṭha va tuah va bawmh hei ti bantuk tangka pekchanh te hna zong aa tel ma ahhin namneh mi hna hrem mi hna derthawm mi hna ca social service social action kan tuahmi vialte kan Khrihfabu vision zong hin aa tel te nan vision te pawl zong hi ka zoh tikah van lei he vawlei lei he tlamtling ngai e. Aw ka hei chim duhnak cu Khrihfabu ah hin i bantuk bakin thlarau thazaang lam in um ve. An fel tak ko cu mah pawl hi nek ding an si lo. Na piangthar lo tuk ti ding an si lo. Mantuk an tuahnak thawng bak khin Pathian han i pehtlai kan Khrihfabu zong khin ka ngiat hna anmah zong nih ni thei lai lo. Makhen um a chim zong ka chim bal lo i mu Khrihfabu zong a ri in makhan an van ṭha. Mah cucu vaya mah bantuk phun khi an um cu makha thlarau lo tiah nek ding an si lo. Khika khin aw a cung khin siseh bing timi pawl zong khi a me khi khi an um ve. Auh khawh zong an si huaha lo, auh zong an har ngai ma kha kha auh ve an hau mu. Kei cu being oriented ka si ti phun in mah lawng in inn ah inn ah khan a um peng lo ding. Ma kha kha ka vun chim duhmi um mi hi ka langhter duhnak. Tihin nan um cio lai tinak si lo. Feeling pawl in nan duh paoh ka zong nan lam lai ka tinak si lo. Ka chim duh nik mi um. Me khi khi dai tein mah lawng um te hna khin thazaang an la te solitude kan ti lai cu. Cun thuk a contemplation thuk ping khuaruah mah te lawng thinking chair hna i sare thlarau thazaang laknak thlacam rawl ulh hei ti te hna dai ten va vei caan caan va hman caan cu mu hrimh ṭhannak kal ti bantuk thlarau hrimh ṭhannak va kal ti bantuk khi khi pawl being oriented pawl nih khin thlarau thazaang lak an i foih ning deuh kha si minung kan sining ah. Cun ruah phun pawl khi Bible rel hei ti cawn study tuah kha ka chim duhnak thawngṭha te hna ngaih te hna zong kha aa tel bantuk pawl cun khi i ruah ceih te discussion te hna khan thazaang an la ve i ṭial journaling i tuah te hna cun Pathian khong thawkpi ruahnak tu theology cawngmi te hna vai kan pastor pa zong hi thinking oriented si pah lai te ka ruah a biachim pawl hi thazaang ka la ngai i vai ah ma cu cu zei da si te cun Khrihfa abu minung ah hin a phunphun kan um Khrihfa zong fa lo zong Khrihfabu chung kan um tik khan hi minung pali kan um lai a pali hin kei cu khi theng khi ka si timi zong kei hi a dihlak in ka si pah bang a timi zong nan um lai tu hin a um bak cu minung kha khi theng ah khin nang na um ti khawh kha si lo nan deuh tu khi si vaya percent tam deuh percentage tam deuh kha ka deuh khi kei ka si ka deuh ti khi hei tuak ko law feeling pawl pa zeizat dik nan um lai hei tuak ko tu ka chim duh mi khin nan fiang lai e vaya doing pawl okay tuahnak in thazaang lam pawl pa zeizat dik nan um lai mah te deuh i um duhmi zong pa zeizat dik nan um lai mah ca khan Khrihfabu kan um tikah hin thlarau thazaang kan i pek le thlarau thazaang kan i lak tikah hin pumpak zong hi kan rian cio si kei hi thinking oriented ka si tiah khuaruahnak lei deuh khi bantuk lei deuh khi ka si ti si ahcun na theih bak si ahcun khi bantuk lawng ten Khrihfabu cu kal a ngah ve lo e o khi pawl khi pawl sin zong ah khin na um ve hau pastor te hi mah ruangah khuazakip pak khi kan i phaknak khi cu kan duh duh lo maw kan sining he tlawmpal a kalh pahmi zong kha he tiah balance kan tuah ṭhan buak kan thlak ṭhan buak tlak in mah kha being oriented pawl nih khin kei keimah lawng in um ka duhmi ka si tiah keimah lawng thazaang lak a za ko tiah mate khan mah te lawng in um i mi he kom duh lo fellowship zongah i tel duh lo kei ka thlarau thazaang laknak cu dang te si ko ti kha ṭihnung ngaimi si zeicah Khrihfa timi hi Bawi Paul nih zeiti keimah self kha cu vailam cungah Khrih nih a thah cang midang ca nung ding kan si cu cucu midang ca love timi sullam cu midang ca a si cu midang ca kan Khrihfabu mino a khong deuhmi zong khi ti tawnmi hna cu na rat mi khi ti biak ruah kan i ruah caan ah na rat mi ah khin vei ah nangmah cu thazaang na lak lo zong khin na zei ti lo zei thawng ṭha chim zong zei na si lo zong khin mi tampi thazaang kan rak la te. Pakhatnak ah keimah hrim kaa lawm ka ti. An kut khi ka tlaihnak ka va cawnpiak hna lo cu mino zong khi ah na rai kaa lawm ka hei ti ko cu. Makhakha kaa lawm tak mi si. Keimah bantuk khan mi tampi nih lawm ka ti hna. Makhakha a si tak mi si. I mah lawng khan um a ngah lo Khrihfabu ah. Kei cu feeling oriented ka si pat tiak khi ma khi feeling oriented pawl i an kuat lawng te khin khuasak ding si lo Khrihfabu hin. A dang vialte zong khi midang tluk rilhtertu na si lo ding kha biapi tak cu. Kei hi feeling le emotion phun deuh uarmi ka si tiah duh paoh in Khrihfabu ah hin vei ah um a ngah lo. Mah ruangah kan pastor te nih kan pulpit te hna an rak kan khampiak lengmang nak hi si cu. A ruang cu tuanbia chungah thil tam tuk a um cangmi khi si. Makha mino hna nih lungrang ngai in kan pastor pa hi piangthar lo tuk phun hi paw ngai i kan pastor nu hi piangthar deuh lo a hei ti phun a si lo. An pianthar lo bia si lo, nan theih rih lo ca si. Makha khuaruat tuk pawl hna khi Satan lei deuh he kan pehtlaihter cu. Pathian nih a kan sermi mu thinking oriented pawl mak khi tluk thi deng in an mit zong rawk dihlak in Bible an cawng i ca an rel i zingtin zantin Bible an i nunpi, an thih nunnak ah Bible an hman i kum tam tuk caan an pekmi khi dakaw ruah lo pin zan khata a mang chia pa i piangthar mi tu kan saih chiah deuh hna i piangthar lo ah kan chiah hna cu biaporh pa nih chim ve ahcun mu ma kha si bak lo. Zeidak ka langhter dih ti ahcun ka bia sau sual lai i khikhi kan um bak reality ka chim duhnak si. Pakhat khat ahcun nan i tel hrimhrim. Kei khi chungah kaa tel lo te aa ruatmi nan um ahcun minung nan si lo. Nan i tel hrimhrim. Mah ca khan vai ah mah khi kan um caah khan Khrihfabu chung kan umnak ah hin thlarau ṭhannak kan ti tik zong hin pakhat le pakhat he hi si kan sining hi kan i hngalh i vai zei lei dah kei hi ka ṭhan deuh i zei lei dah kei hi ka chambau deuh. Feeling tuk oriented tuk hna ka si ahcun thinking oriented pa sin hna cawn ding ka ngei ma tin dah ka va kal ve lai, ka ṭhut um ve lai. Ma ti khan vai ah kan kal ding kha ka hen biapi ngai. Ma cu cu ka skip te lai tiah tanai khan ka ruah pah cia mi sinan ka vun skip ṭhan lo i a hme tein thok usih. Thlarau lei ṭhannak he kan tuah ve cang lai kan ti si cun a hme tein thok usih. Zarhkhat ah thlakhat ah thil pakhat te khin Bible relnak pakhat te khin Bible zong rel rawl zong ul khi zeizong te vi khat a tuah dih thlarau lei ah hakkau tukin ka ṭhang lai ti ruah ding si lo. A hme tein kan tuah khawhmi te khin tuah ko usih. Vei ah chungkhar pumhnak thlacamnak ka tuah tuah lai te lungthawh tuk i si lo ma nazi pahnih chung hna fale cawnpiak i mah hnu ah thlacam cun an duh ti lai lo ma takhan a si lo cu. Hme ten kan thok hna lai cun kan i ziak tuk cangmi sining hin chuak usih. Mi comfort zone ka ti tik hin ka chim duhmi cu zeidang pi si lo. Nihin ni vei ah zing zing na tho, rianṭuan na thawh, na ṭin, rawl na ei, tuante na it ke, rianṭuan na thawh hoi na tho i maka bantuk ke a zungzal in na thih tiang a si dingmi chung khan chuah cu a hau i thlarau lei ṭhannak dingah mi hi zei bantuk dik fom ka tuai caan hna he minute 10 hna hi cu thlacam caan hna ka hmang kho hnga ma, Bible hna ka vun rel deuh ve hnga ma ti bantuk te khin a hme tete khin vun ruat usulaw kan i ziak tuk cangmi nitin kan kal lengmang mi in khan vun chuak ve tuah hna usih ti hi kan vei ah aa pummi vialte thazaang pek le sawm kan duh hna. Cun bawmhhal thlarau lei kan ṭhannak dingah kan pastor te hman thiam hna usih. Ti kan pastor hi zarhpini caan i thawngṭha chimtu le harnak kan ton caan i thlacam piaktu sawsawh ti lawng si lo hin kan nunnak hrimhrim ah anmah nih hin tampi in a kan influence khawh nakhnga ding ah hin kanmah ve zong nih hin pastor te hi pehtlai vai ngamh tlai deuh. Ka pastor hna ka pehtlaihnak ṭha lo ti na theih a si ahcun pastor te hi bawmh hal, thlarau lei na ṭhannak ding caah bawmh hal ding hna law an lungtho tuk ko ti khi chim ka duh. Pastor te nihin kan nunnak hi tampi kanmah ten kan i hruaimi nakin a kan hruai khawh ko ti kha ka vun chim duhnak si. Pathian sinah kha bantuk minung ṭha nangmah thlarau lei ṭhannak dingah hruaitu ṭha Pathian nih an pek nakhnga, hrihhram ṭha resource pawl zong na ngeih nakhnga ding Pathian sinah thlacam philh lo ding. A donghnak ah kan nun kan chimmi cu nihin ni kan nunnak khandal kip ah Khrih a bawi a si ahcun lomei khandal kan thenmi vialte kha kha khandal kip biakinn khandal lawng ah si loin kan classroom chung si zongah, kan company si zongah, dangdang zongah Khrih kha kan bawiter a si ahcun kan company zong hi biakinn a si ko lai, kan coka zong hi biakinn a si ko lai, Kan gym zong hi gym belte nan ngei lo i mi hi vai ah nan ngei deng i kan gym zong hi biakinn si ko lai. Kan so kan bawlung chuihnak zong hi biakinn a si ko lai. Kan office biakinn chung kan office zong hi vai ah biakinn bantuk a si ko lai. Kan phanhnak le kan umnak hmun paoh hi biakinn a si ko lai. Zeicahdah hi bantuk thenglawng hi Pathian umnak kan ruah ti ahcun kan rak ṭhen dih i khaan chungin Pathian kha kan rak chuah sual caah a si. Paul nih a ti bantukin kan nunnak hi amah thlarau nih a uk hmasa hnu lawngah ti Galati ah ti bantuk Kolos zong ah ti bantukin amah thlarau nih a uk a hruai hmasa hnu lawngah hin Bawipa duh ningin kan nung kho i amah duhnak zong hi kan tuah khawh tiah ka bia ka donghter i cu vial cu tu chun ah thazaang kan i pek khawhmi siseh law a ṭhami um si ahcun Pathian nih a sunparnak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Nan zapi cungah kaa lawm tuk.